God knows that your heart is dirty and filthy. Imana izi ko umutima wawe wanduye uhindanye. You don't need to be ashamed. Ntukeneye kugira isoni zabyo. Hallelujah. Because God knows who you are. Imana izi uwo uriwe. God knows how dirty you are. Izi uburyo wanduye. But God wants you to empty your heart. Ariko ishaka nuko umutima wawe It's okay, you are dirty and filthy. Iravuga iti nta kibazo kuba wanduye uhindanye. You come to me wowe ngwino with an empty heart. uzana umutima wawe urimo. Whatever I give you, kugira ngo icyo nguha cyose you receive it. ucyakire muri uwo mutima. If you receive what I give you, niwakira ibyo nguhaye, even if you are dirty, nubwo wari wanduye, even if you have a lot of sins, nubwo wafite ibyaha byinshi, don't worry. ntugire ikibazo. Because blood of Jesus kubera ko amaraso ya Yesu can wash and cleanse all sins in your heart. abasha kweza ibyaha byawe byose biri mu mutima wawe. Hallelujah. This is the miracle of the manger. iki ni cyo gitangaza cy'ikiraro cyangwa se cy'umuvure The w'inka. manger was empty. Umuvure w'inka wari mu busa. That's why this manger could welcome Jesus. nicyo cyatumye ubasha kwakira Yesu.